El bruxismo es una afección que se caracteriza por apretar o rechinar los dientes de forma involuntaria. Lo podemos hacer en el día o en la noche cuando dormimos. La causa de este puede ser variable: estrés, ansiedad, consumo de bebidas como alcohol o hereditarias. Si piensas que es tu caso y quieres saber más sobre este tratamiento, puedes escribirme para apartar la cita.